Nah, khawatirnya pas kebetulan di alam dunia ini seperti mimpi, ujar Nabi, kita kada termasuk orang nang beruntung. Nah, itu nang kita tahaakan. Kita khawatir kalau kita termasuk bahagian orang yang kada bauntung ketika masuk ke dalam kubur. Jadi siapa nang bauntung? Yaitu adalah orang yang beramal saleh. Makanya Allah mengatakan, "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Ampat aja nang bauntung manusia. Ujar Tuhan, ampat orang nih bauntung hidup di dunia. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia tuh semuanya rugi, kadada nang bauntungnya. Kaya kita jua, hidup tuh pasti handak bauntung. Orang badagang handak untung, orang bagawi handak untung, hidup handak bauntung, nyaman handak bauntung, sabarataan handak bauntung. Tapi Tuhan sudah mengatakan manusia, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya rugi. Kadada nang bauntungnya kecuali ampat ini yang ada di dalam dirinya. Siapa nang beruntung, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, orang yang beriman. Ini nomor satu disambat Tuhan adalah orang yang beriman. Orang tuh hidup di dunia diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat dunia luar biasa. Nikmat dunia luar biasa. Tapi kada baiman, rugi masih. Kita alhamdulillah baiman lawan Allah. Baisi sudah nomor satu. Nomor dua, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa amilus salihat," beramal saleh. Baiman sudah, alhamdulillah. Kemudian ditambah nomor dua, beramal saleh. Baibadah, taat lawan Allah. Dan ini nang ampat macam ini kita ketahui kebenarannya, kita tahui keberuntungannya bila kita sudah masuk ke dalam kubur, tahu tuh bahwa kita nih bauntung ternyata dipilih oleh Allah. Istilah kata bila ujian kita tapilih nang lulus. Ujian lulus, untung banar. Berapa jar nang umpat ujian? 2000. 2000 orang. Nang lulus diambil 200 saja. Jadi gugur 1800, kita termasuk 200, bauntung sudah. Kapan kita mengetahuinya? Bila sudah masuk ke dalam kubur. Jadi nang pertama ujar Allah baiman, alhamdulillah. Nomor dua, rajin beramal saleh. Nomor tiga, watawasau bil haq. Saling berwasiatan, saling bernasihatan di dalam kebenaran. Rajin menuntut ilmu, rajin mencari kebenaran, rajin mengikuti nang betul. Arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Mencari kebenaran, menuntut ilmu. Ilmunya Allah kita cari. Watawasau bil haq. Saling berwasiatan di dalam kebenaran, mendengarkan nasihat, mendengarkan kebaikan, mendengarkan ilmu. Nah, nomor tiga ni bauntung jua. Jadi nomor satu sudah baiman, alhamdulillah. Baamal sudah rajin, alhamdulillah. Nomor tiga, orang tersebut berwasiatan di dalam kebenaran. Nomor ampat, ujar Allah, watawasau bis sabr. Saling berwasiatan, saling bernasihatan di dalam kesabaran. Jadi modal hidup dunia tuh paling nyaman sabar. Banyak harta tapi kada sabar, kada nyaman jua. Tapi kalau sabar, apapun kawa kita hadapi di dalam kehidupan, karena modal utama hidup adalah sabar. Nah, ampat macam ini nah, bila ada di dalam diri kita atau kita berusaha mendapatkan nang ampat macam ini, maka orang itu dikatakan adalah orang yang beruntung, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kapan kita lihat? Bila sudah masuk ke dalam kubur. Ini nang bauntung. Sedangkan yang namanya hidup di dunia ini masih dikatakan oleh Nabi kahilmin naim, seperti mimpi bagi orang yang tidur. Kapan kita bangunnya? Ketika sudah masuk ke dalam kubur.